Рузкъанца хоттаденна долуш долу хӀума эггара хьалха المهر, кхалсага бала безаш бо мах бу. Мах яхар урду ду. Иза цӀенна кхалсаг хьакъ ду. Цхьаболчу наха аса кхалсага догӀуш доцун урду цуьнгара хьа а даьккхий ду, аса хьарам ду кхунна къематдийнахь жоп дала дезаш ду. Цхьанна сага я де а, я мера а, я мервеший, я девеший, я цхьаккха сага цунна тӀеэттача авлияэх, валеш бийцина, цхьанна сага бакъо яц цунах цхьа шай хьаэца иза раьза а йоцуш. ЦӀенна цуьнан хьакъ ду иза. Я цунах цӀа эца ала йиш яц, я цунах мебель эца ала йиш яц, я цунах цхьаккха хӀума эца ала йиш яц, иза раьза йоцуш цу тӀера цхьа кепиг дохка йиш яц. Цо шена лоцучу оагӀорахьа ший гӀуллакхах дӀадохуьйту долуш цӀенна цуьнан ахча ду. هو المال الذي تستحقه الزوجة. Цуьнан хьакъ ду иза. Мара тӀехь. Шен мара тӀехь Дала цуьнан мара тӀедилла, цу кхалсага хьадала аьнна, сесага хьадала аьнна, цуьнан хьакъ ду иза. بالعقد عليها, цо цуьнца цхьаьна мах бича. Цудухьа Дала йоху: «وآتوا النساء صدقاتهن نحلة». Важиб ду шоана, йоху, оаш болх бечу кхалнаха урду дӀалелаш. Шоана тӀехь важиб долуш къонахашна тӀехь. Цу кхалнаха цӀенна хьакъ ду шоана иза. Иза дан йиш яц шоана. «فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا», нагахь санна уьш кхалнах раьза бале, аса хьоьга еана сесаг раьза яле, я дена, я шен мера, я кхечун, аса хьакъ дита иза раьза яле, цунах цхьа догӀу дакъа дита, шен раьза йолуш иза цунна дӀадала. Миччахь дӀахьожа де. Иза раьза йолуш иза дале, «فكلوه هنيئا مريئا», тӀаккха хьанал ду шоана, даа мегар ду шоана. Нагахь санна шоаш цо хьадан дале. Сесаго мара дита дале, ас, со къинтӀера яьнна, аз сайна догӀуш до урду аз дитад хьуна, я цунах дакъа дитад хьуна, аьнна, къинтӀера яьнна цо дуте, хьанал ду хьуна, иза даа мегар ду хьуна. Нагахь санна цо ас хьанал даьккха деце, то есть ший дешца цхьаьна, цо шоана ас хьанал ду, яра даа мегар ду, аз со къинтӀера яьнний аьнна деце, я дена а, я мара а, я цхьаккха сага а хьанал дац иза рузкъ диъча, цо низагӀа цуьнгара хьадаьккхача, кхунна къематдийнахь Дала хоттур долуш ду, хьарам хӀума дац цунна. Цудухьа иза Дала цунна ян йолуш йолу бакъо я, цуьнан хьакъ ду иза. ШоллагӀа долу хьакъ النفقة, кхалсага нафакъат далар, то есть я напагӀа олу-кх вай цунах, иза далар. ХӀунда аьлча Дала кхалнаха тӀедилла хӀума дац иза. Рузкъ даккха а, сискал латтае а цӀагӀа. ХӀинца дуккха кхалнах болх беш ма бий, маьӀнах бийша а бадаш. Дуккха меттигаш вайна хов, кхалсаг дийнахь сарралц балха йолуш, я базар тӀе латташ, мах беш, я кхидолу цхьацца рузкъ даккха гӀерташ арахь лелаш, маьӀ саг вижа а улуш. Далла хьакхала деш хӀума доцуш, гӀали а улуш, вижа а улуш. Балха а воцуш, болх бац цо яхаш. Я цхьаккха хӀума хьан деш а воцуш. ДӀа ара вели, стройкат болх бе. А, стройкат болх бе бац ас. Стройкат болх беза цунна. Корма багӀац болх. Мишта хуьлу саг корма багӀац болх яхаш? Къонахчоь Дала тӀедилла хӀума деций иза? Ас болх бечарна мичара кор богӀу ас? БогӀу болх, кор богӀу. Рузкъа даккха меттиг йоцуш ву саг, цхьа саг кӀезиг дале, дукха дале, хӀаьта а вайна дезац иза. Вайна дуккха рузкъа деза, атта рузкъа деза вайна. Къахьегаш рузкъа деза, иза иштта, иза къамел дуьйцучарна яха ас. Ара а ваьлла, Ӏа хьалохе, иза лаха важиб ду хьуна, хьан дезалашна. Кхача бан, хьан сесага даар, малар чуда важиб ду хьуна. ХӀунда аьлча хьуна тӀедилла хӀума ду иза, кхалсага тӀедилла дац иза. Цуьнга болх бе аьнна дац, цуьнга цӀа кхаба аьнна дац. وقد أجمع علماء الأمة, дерриг а умматан Ӏаламнаха барт тоьбаьб, على وجوب نفقة الزوجات, исташна морош иза рузкъа дала дезаш хилар. Иза аша кхаба безаш хилар, царна тӀедуха дезаш хилар, царна чуӀе меттиг йи езаш хилар, على أزواجهن, морошна тӀехь ду иза. Кхалнаха тӀехь дац, исташна тӀехь дац иза. ТӀаккха بشرط تمكين المرأة نفسها لزوجها. Нагахь санна цу кхалсаго шега пайда эцийте нагахь санна. Кхетий вайна? Кхалсаг шега, хьоьга нагахь санна хьуна пайда эца аьнна, Дала енний иза кхалсаг. Нагахь санна, فإن امتنعت, аса хьоьца гӀуллакх хургдац, я йижар гӀаттар хургдац, хьоьга аса пайда эцна бац, аьнна цо олий, منه أو نشزت, لم تستحق النفقة, цунна цхьаккха хӀума дагӀац. Кхалсаго нагахь санна олу-кх, со хьоьца цхьаккха гӀуллакх хургдац, иштта дахаш ду вай цхьана цӀагӀа. мах бе, марсесаг да яхаш да вай, но хьоьца Ӏайжар дац ца ден, хьоьца хьагӀаттар дац, хӀама дац ца. То есть вайна юкъе йолуш йо морзо, кхалсага, маӀсага хила еза. Иза ты не имеешь права. Я ас хьуна иза бакъо лургьяц аьлла цо олий, цунна коч ягӀац, даа хӀама дагӀац, цхьаккха хӀама дагӀац. ХӀана аьлча шен додаьтта цо иза хьакъ. Иза цунна бакъо яц иштта юхакхета. Цудухьа иза цо цунна дала дезаш долу нафакъа фу тӀе аьлча, توفير ما تحتاج إليه زوجته. Кхалсага догӀуш доцу цунна, хьашт йолуш долу хӀама цунна кхочушдар. من طعام, даа хӀама, ولباس, тӀедуха хӀама, ومسكن, чу Ӏен фусам. Даа хӀама, тӀедуха хӀама, барзакъ, чу Ӏен фусам бен. ХӀара саго шен таронга хьаьжжа, нагахь санна ваьхийчу саго, дӀо къечу саго санна ас сайн сесаг лелийга ю хьо, хьуна цхьа бахьана хилча, царна дарра хилча мегий хьуна аьлла аьлча, аса харц ву. Нагахь санна къечу саго йох, я къечу наха йох, кхалсаг йох, дӀо бӀаьхичу нахана дууш долу хӀама, я цара тӀедуха, цара тӀеюха коч суна хьанна эца ца аьлла аьлча, иза а харц ю. ХӀара саго шен борамага хьаьжжа, шен уровнега хьаьжжа, тӀаккха мар дӀанисса ца маш. Нагахь санна иза мар ваьхий вале, цо шен санна йолчу кхалсага, бӀаьхичу нах, хьал долуш болчу нах, морош ийдеш до, барзакъ эца ала йиш ю, цара дууш до даа хӀама да суна ала йиш ю. Нагахь санна иза мар къе вале, кхалсага бакъо яц цуьнга, цунна ницкъ ца кхочуш до хӀама, дӀо бӀаьхичу нехан дар санна даа хӀама суна хьан лаца Ӏа. Я цара дар санна рузкъа суна, дорогой коч, масала дена, кхайо хӀама, машен хьан эца цӀа ала бакъо яц цунна. ХӀана аьлча, хӀара вара ши-ши таронга хьаьжжа аьнна.